Paruluka video imene ikulongosola zimene MCP yachita mu 4 years. Ndi anyway video imene iyi ndi imene mukuyena ku background kwa ineko imuyionera ndi ndofuna ngasinu ndamene muli background ndamene mukuona chimene chikuchitika kombone ndi inuyo ndi kufuna inu muyipange rate video iyi 1 kabauti 10 pa 10 muyipase rate muyikaka muyipasa 10 pa 10 kuti ndazoona menga ndimene mukuonera muyipasa kuna 10 pa 10 9 pa 10 ka 0 pa 10 ka 2 pa 10. Anyway guys, thank you so much Malone Cameras. Don't forget to like, subscribe, share and comment. Bye. Pofika mchaka cha 2020 dziko lathu lokondekali linali likubanika ndi zilonda zikuluzikulu zomwe zimanyeka mu msanamira zonse zimene zimachirikiza umoyo wabwino wa nzika ndi dziko. Alimi kukhetsa thukuta pachabe, dziko lodalitsika ndi nthaka yachonde, madzi, dzuwa ndi chiwerengero cha nzika chochuluka koma chokanika kudzidyetsa. Kusakazika kwa misewu ndi njanji kosagwirizana ndi m'bado uno, tsankho loopseza chimvano cha mtundu, kulakatika kwa mtundu ndi nthenda zopeweka. Tidaluza makanda mzipatala, tinaluzanso chuma chochuluka kudzera ku mabizinesi ang'onoang'ono, ndipo tinalephera kutukula chuma chathu kamba ka utsogoleri wopanda upangiri wa masomphenya pothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi. Tangoganizirani mdindo kulandira malipiro a mwezi umodzi kuposa ndalama ya chitukuko yopita ku dera limodzi la phungu wa nyumba ya malamulo chaka chonse. Talingalirani moyo wa mwana wanu, mchimwene wanu, bambo wanu kapena mayi wanu kuchotsedwa mwa nkhanza kamba ka khungu lawo. Talingaliraninso mpaka kulanda mphamvu za nzika pofufuta chisankho chawo kudzera ku voti. Sankhani School. These are the presidential results. Izi zotsatira zamene amapikisana pa mpando wa president. From the observation, watenga zimene taonazi, this is not an error, imene sukuti ndikulakwitsa, but a deliberate move to hide what they have changed. Komano kuti mwadala kuti abise zimene wadasintha. Izi ndiye zinali zilonda zolefula kuthekera kwa dziko lodalitsika ndi mtundu wolimbika. Panalibenso kuchitira mwina koma kusintha kolowera. Padafunika mtsogoleri woona mtima, odekha, oyanjanitsa, wamasomphenya, opirira ndi olimba mtima. Pofuna kubwezeretsanso dziko loli mchimake, kulimba mtima kwa Dr. Lazarus Mankata Chakwera kudaonekera pothetsa mgwirizano wa dziko lino ndi kampani ya majenereta ija, ndipo ngakhale chiganizochi chidawonjezera nthawi ya mdima, iye adasankha kuyika chidwi chake chonse pokonza makina akapichira kubweretsa magetsi amphamvu ya dzuwa ndi kupala magetsi owonjezera kuchokera mdziko la Mozambique. Lero mphamvu za ziganizo zimenezi zikuwalira aliyense. Pofuna kubwezeretsanso ntchito za ulimi yomwe ni nsanamira yayikulu ya chuma cha dziko lino ndi umoyo wa anthu, mzaka zinayi zapitazi ADMAC yadzukanso. Agicom, ngongole za alimi, kubadwanso kwa mega farm ndi kukonzedwanso kwa masikimu amthirira zikulimbikitsa kuthekera kwa dziko pothetsa njala ndi kukweza chuma. Nawo alimi a soya, mtedza, chimanga ndi fodya tsopano akupeza phindu logwirizana ndi thukuta lawo. Madzi ndi moyo. Lero kulekana ndi kale, manja ochuluka m'maboma akaronga, rumphi, nkhatabe ndi mangochi aonjoledwa ku chiopsezo cha matenda opeweka, ndipo sikale mzinda wa Lilongwe ulandira madzi aukhondo kuchokera ku nyanja ya Malawi. Palibe dziko limene lingatukule chuma chake popanda misewu yabwino. Lero President Chakwera akumanganso misewu yolimba ndi kubwezeretsanso nkhope yalikulu la dziko lathu. Lero maboma a Mzimba, Mwanza, Zomba, Karonga ndi Thyolo ndi umboni wa chitetezo cha tsogolo la atsogoleri amawa ndi kutukula kuthekera kwa matauni pa chuma. Anabadwa ndi kukulira m'madera aku midzi, koma kukukhala anthu 80 pa 100 aliwonse pa chiwerengero cha dziko lino. Mavuto a nyengo ya mvula kwa amayi oyembekezera ndi ana asukulu mitsinje ikadzaza kwa iye sinkhani ya chilendo ayi. Ululu wa dzuwa
kwa ana ophunzira pansi pa mtengo akudziwa bwino. N'chifukwa chake kunali kosavuta kuti Dr. Lazarus McArthur Chakwera akweze ndalama yachitukuko m'madera aphungu a nyumba ya malamulo CDF kuchokera pa 30 million kufika pa 200 million mzaka zinayi zokha. Mzaka zinayi za utsogoleri wake, kutsekedwa kwa chisawawa kwa sukulu za ukachenjede tinayiwala, ndipo Yunivesiti ya Mzuzu ikuvala nkhope ya ulemu. Nako kuzomba nyumba yapamwamba yalikulu la Yunivesiti ya Malawi komanso kukuzidwa kwa sukulu ya Domasi College of Education zikubalanso chiyembekezo cha maphunziro apamwamba. Ndipo pa zaumoyo, boma la Dr. Lazarus McArthur Chakwera likumanga zipatala 900 m'maboma onse mdziko lino. Amalawi odwala matenda a khansa chiyembekezo chawo chakwera. Boma la Phalombe tsopano lidalandira chipatala chachikulu, ndipo tawuni ya Mponera yadalitsika ndi chipatala chatsopano. Ndipo pa zamaphunziro, boma la Dr. Lazarus McArthur Chakwera likumanga mablock 10,000 a sukulu maka kumadera akumidzi, ndipo masekondari akumidzi lero akulandira zipangizo za maphunziro zapamwamba kolingana ndi sukulu za mtawuni. Tangoganizirani, mzimayi woyembekezera nthawi yake yakwana. Pa nyanja pali mafunde pa mtunda wa makilomita 100 kuchokera pa boma la Mangochi kuti akapeze thandizo la chipatala. Dr. Lazarus McArthur Chakwera abweretsa chiyembekezo ku mtundu woyiwalidwa. Kodi wapolisi angateteze bwanji moyo ndi katundu wanu pamene iye mwini banja ndi katundu wake zili pa chiopsezo? Pofika lero, nyumba zolimba ndi zamakono zoposa 4,000 zikumangidwa pofuna kubwezeretsa ulemu kwa manja oteteza dziko ndi katundu wathu. Za abale athu akhungu la Chalubino chonena chimandisowa. Ambuye ngati nkotheka chonde mulole kuti chisomo chimene chawagwera abale athuwa lero chifufute nyengo imeneyi mbiri ya dziko lathu. Koma koposa zonse, Ambuye chonde musalole kuti dziko lino lidzabwererenso ku mdima wandiweyani ngati umene uja. Utsogoleri wa masomphenya. Ndekuno nsanje udadala kwambiri zomwe lipangira state president kunoka Chakwera sizaiwala iyayi mpaka na moyo wawo wonse chifukwa njanje imene ngabwese chikumusanje kunoko ndi imene iyi imene ngasinde nsanje kukhala nsanjedi ndi njanje iyi chifukwa njanje ndiyo chipa kunoko kuzibwera magari moto munga lero kuva kuya mafuta ndekuti kunoko nsanje kunokusinthika nditu lero nsanje yonyaga lovina lero kuti kunoko kwasinthikadi zinthu zomwe anthu amene kudziwa kuti kunali sitima amba kudziwa kuyambira lero mpaka na mtsogolo. Ndefeyo ngati mafumu ineyo mafumu anzanga tanyadira kwambiri kuti kunoko lero tadala tikuyanda mafuta kuchoka na Mozambique Bay Airport kufika kuno kunsanje. Walanso kwa dzuwa pa mtundu wonamizidwa ndi woponderezedwa. Utsogoleri wa mtima woona osaopa masankho koma osamala ndi kuteteza mibado ya kutsogolo. June 27 mchaka cha 2020 Malawi Electoral Commission analengeza kuti inu Malawi mwandisankha kuti ndikutumikireni ngati president wanu. Patadutsa ma 670 kuchokera tsiku limenelo ndapita ku nyumba ya malamulo kukauza aphungu anu masomphenya omwe ndili nawo pa ntchito yokoza zinthu zambiri zomwe ndazipeza zitawonongeka m'magawo osiyanasiyana mdziko muno. Pa tsamba 24 pamenepo mukapeza kuti ndalengeza kuti quote, my administration is bringing rail back, end of quote. Ntanena zimenezi ena analumbira kuti sizingatheka, akuti ngati zinawakanika mapresidenti ene ambuyomu Chakwera sangakwanitse chifukwa chomwe amadziwa Chakwera nkulalikira. Ndiye ine nangoti phe
kudziwa kuti tsiku lidzafika lomwe anthu onse okonda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu adzachite manyazi. Ndipo tsiku lomwe Amalawi munandisankha kuti ndikutumikireni ndadziwa mchomwechonso chomwe chidzandithandize kuti ndikwaniritse zomwe mapresidenti wena sanakwanitse. zakubwera kwa chiwerengero cha ana ophunzira msukulu za ukachenjede mothandizidwa ndi ngongole za boma za sitima zamakono pa nyanja yathu ya Malawi tidzakambabe mtsogolomo, pakuti lero chiyembekezo cha Malawi chakwera. Mulungu amene mumapeputsayo ndi amene ineyo nimamdalira. Pa vuto lopeputsa munthu oyendera chisomo loti olo ndikamanena zinthu wena sazilabadira. Olo tsiku lomwe ndanena kuti tidzutsa njanji mdziko muno wena sanamve nkomwe kuti ndalengeza kuti ikamafika 2025 ndikhala nditadzutsa njanje zomwe maboma m'mbuyomo adapha mopanda chisoni. Mulungu apitirize kudalitsa dziko la Malawi. Kani Yesu muchindikani Yesu